פיין, אונז האלט מיר דא די משנה דף מ ג עמוד ב', און אונז האמיר א גאנצע בלאט ביז די משנה דף מ ד עמוד ב', hopefully we'll get there. So פאר מען הייבט אן די דף, ס'איז א שאד נישט צו געבן א background וואס מ'גייט דא רעדן. היינטיגע בלאט איז basically מדרש, ס'איז מדרש אויף די מעשה פון עכן. יא, מדרש by the way איז א מהלך פון לערנען, אזוי ווי יעדער ווייסט, ס'איז נישט קיין ספר וואס איז א קובץ וואס הייסט מדרש, יא יענע ספר איז אויך נישט נישט בעצם, ס'איז א קובץ פון אסאך מדרשים. אין any case, די היינטיגע דף איז basically א מדרש אויף די מעשה פון עכן. די אידן קומען אריין אין ארץ ישראל אנהייב ספר יהושע, יהושע האבן אונז נאכנישט געלערנט, אונז האבן אנגעהויבן אונזער נביא שיעור ביי שמואל, hopefully יעצט ווען מיר ענדיגן מלכים וועלן מיר אנהייבן צוריק גיין צו יהושע, דאס איז די פלאן, איז so hopefully נאך פסח וועט מען אנהייבן יהושע. על כל פנים איז די מעשה איז יהושע איז א מורא'דיג אינטערעסאנטע ספר, דעם איז איך האב געהאט א חבר וואס האט אמאל געטענה'ט אז יהושע איז א boring ספר, און איז זיין טענה געווען אז יהושע איז זייער predictable, די אייבערשטער זאגט ס'געשעהט, ס'געשעהט, נישטא קיין flops, נישטא קיין ups and downs, ספר שופטים למשל איז זייער זייער א dramatic ספר, אין די וועג אז ס'איז פול מיט ups and downs, מ'זינדיגט, מ'טוט תשובה, מ'ווערט געפאנישט, מ'גייט אריין, ארויס, בקיצור. יהושע איז אלעס לויפט ווי די playbook, די אייבערשטער זאגט פאר יהושע צו טון און מ'גייט און ס'פארט א באן, מ'פארלירט נישט קיין מלחמות, מ'איז successful, ס'פארט א באן, ס'איז דא מופתים, מ'צוטיילט ארץ ישראל, די אידן דינען די אייבערשטער, נישט דא קיין עבודה זרה, ס'איז בעצם א flawless און קלאר clean slate type פון ספר, חוץ פון איין מעשה, און דאס איז די צווייטע מעשה אין ספר יהושע, נישט די צווייטע מעשה, צווייטע מעשה נאך מ'קומט אריין ארץ ישראל, so די מעשה איז די אידן גייען אריבער די ירדן, י' ניסן, די אידן גייען אריבער די ירדן, אין גלגל, whatever עס איז, מ'קומט אן אינדרויסן פון יריחו, יריחו סוגרת ומסגרת אין יוצא ואין בא, און יהושע שטייט אינדרויסן פון יריחו, ער טרעפט זיך דארט אן מיט א מלאך, די מלאך פרעגט אים, און יהושע ווייסט נישט, הלנו אתה לצרינו, און די מלאך זאגט אים ניין, נשא צבא השם אנכי, פיין, של נעליך מעל רגליך. ווייטער א פ די גאנצע ספר יהושע פארשטייט זיך אויך א מאטיוו אין ספר יהושע איז צו parallel ן משה רבינו מיט יהושע, אזוי ווי עס הייבט זיך אן ספר יהושע שטייט צוויי מאל כאשר הייתי עם משה אהיה עמך, די אייבערשטער זאגט אז איך גיי זיין מיט דיך אזוי ווי איך בין געווען מיט משה, בקיצור so ס'איז זייער ענדליך, משה הייבט אן מיט א של נעליך מעל רגליך, יהושע האט א של נעליך מעל רגליך, בקיצור איז דא א מעשה פון יריחו, יריחו די אידן נעמען ארום יריחו א גאנצע וואך, מיט שופרות, מען האקט מחנות, און די גאנצע חומה אויף שבת פאלט אריין. יהושע זאגט פאר די עולם דארט, מען טאר גארנישט נעמען פון יריחו, גארנישט גארנישט גארנישט, א חרם, חרם מיינט חרם, מען קען עס נישט touch ן, ס'איז אסור, ס'איז אלעס איז אסור בהנאה די גאנצע מעשה. פיין, מען גייט פון יריחו קומען צו די נעקסטע שטאט, און די אייבערשטער זאגט פאר יהושע צו גיין צו עי, און זוי ווי כלל ישראל האט געשיקט מרגלים אין יריחו, שיקט מען מרגלים צו עי, צו זען וואס די מעשה דארט גייט זיין, די מרגלים זאגן it's not a big deal. פיין, זיי גייען אריין קיין עי, און ס'פאלן בערך thirty six מענטשן, וואס מיינט בערך? ס'איז א funny לשון, כשלושים, ס'איז א funny פסוק, חזל גייט דרש'ענען די פסוק היינט, איז ס'פאלן עדות, יעצט יהושע איז אויסער זיך. מ'קען אפילו זאגן, פון אונזער, פון, פון אונזער פערספעקטיוו, ער האט א, א נישט proportionate response. ער מאכט א ויצעקו, כאילו ער וויל ארויסטשעקן, ער וויל צוריק גיין קיין, צו די מדבר. וואס האסטו אויפגעטון? דו ווילסט אונז אלע הרג'נען? ממש ער רעדט בעצם אביסל אזוי ווי די מרגלים. דו ווילסט אונז הרג'נען? הרג'ע אונז אין די מדבר! וואס דארפסטו אונז אריינברענגען אין ארץ ישראל? ער שרייט אן די אייבערשטער. זאגט אים די אייבערשטער, ניין, כלל ישראל האט געזינדיגט. כלל ישראל האט געזינדיגט ווייל זיי האבן מועל געווען אין די חרם. און וועגן דעם וועגן דעם באקומען זיי א עונש. יעצט פיין דארף מען וויסן ווער עס איז שולדיג, מאכט מען א גורל, עס קומט אויס א עכן, ער ער האט גענומען א גרויסע פעלץ מיט א מיט אביסל גאלד, whatever ס'איז געווען, זאגט די אייבערשטער די ציטן דארף אים פארברענען מיט די קינדער מיט די גאנצע עולם דארף מען פארברענען, און אזוי טוט מען און אזוי גייט אראפ די חרון אף פון כלל ישראל, זיי גייען צוריק אין עי, אין א געוואלדיגע maneuver געווינען זיי די מלחמה מיט עי, און אלעס גייט צוריק צו די regular program. So, דאס איז די היינטיגע דף. איך וויל פשוט מעורר זיין, ס'איז דא א רלבג וואס איך קען זיך נישט איינהאלטן פון נישט זאגן. So דער רלבג מוטשעט זיך דארט, פארוואס שטארבן 36 מענטשן וועגן איין מענטש האט געזינדיגט? דאס איז נישט fair, ס'איז נישט ריכטיג. יעצט ניין, סיבה וואס אויך איך רעד אויס דער רלבג, די היינטיגע דף גייט בעצם אהין גיין אביסל. די שאלה איז, מצד justice איז דא א כלל פון איש בחטאו יומת, יא דו האסט געזינדיגט, דו צאלסט. איז עכן האט געזינדיגט, פארוואס שטארבן פארוואס שטארבן thirty six מענטשן? וועגן עכן וועגן עכן זינדיגט. יעצט מען קען בעצם פרעגן די שאלה וועגן זיינע קינדער אויכעט. יעצט זיינע קינדער איז לאו דווקא אזא שאלה ווייל זיינע קינדער זענען זיין property אזוי ווי דתן אבירם'ס קינדער זענען אריינגעפאלן דארט אויכעט איז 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 דאס אפשר נישט קיין שאלה. אבער פארוואס דארף כלל ישראל דאס? איז רעדט ער אויס, האט א גאנצע beautiful beautiful piece כדאי באמת צו לערנען. ער זאגט צוויי זאכן. ער זאגט, ס'דא אמאל וואס איך punish דיך פאר יענעמ'ס עבירות. דאס קען מען נישט טון, דאס איז wrong, איש בחטאו יומת. חוץ למשל די גמרא זאגט פוקד עוונו על שלשים וארבעים כשאוחזין מעשה אבותיהם בידיים, אוחזין מעשה אבותיהם בידיים איז דעמאלטס ווען א קינד, עס איז דא אפאר דורות פון רשעים, דעמאלטס וועט די אייבערשטער געבן פאר די דריטע דור דארט א גרעסערע punishment ווי ער געבט פאר צווייטן וואס טוט די זעלבע עבירה, ווייל איינער וואס איז דריי דורות דערינען איז סאך מער אריינגענומען אין חטא, און וועגן דעם קומט אים א גרעסערע עונש. דאס איז אבער אבער נישט דאס די point. ער זאגט אז בדרך כלל וואס געשעט איז אז אז ווען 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 לאמיר זאגן איינער מחויב מיתה און מען הרג'עט אים, so מען הרג'עט אים, זיינע קינדער גייען אויפוואקסן יתומים, און זיין ווייב וועט הונגערן, און עס וועט נישט זיין קיין עסן, און איינער גייט אוועק נעמען די פעלד, און so די אלע עונשים וואס גייען ארויסקומען, דאס איז collateral damage, און דאס מצד justice איז דאס ריכטיג, ווייל what can I do, ווען מען גייט punish ן א מענטש גייט זיין collateral damage, און collateral damage איז okay, יעצט ס'איז נישט פשט א עונש, פיין, איז דאס איז דאס איז א א דאס איז וואס ער זאגט, זאגט ער אז כלל ישראל, ס'איז דא השגחה אויף די אויף כלל ישראל'ס army, יעצט כלל ישראל גייט אין א מלחמה, אויב כלל ישראל היות כלל ישראל איז איין unit, איז אזוי ווי איינער האט א שלאנג בייסט אים, און ס'גייט spread ן צו די גאנצע גוף, אפילו די שלאנג האט נישט געביסן די פיס, ס'האט געביסן די האנט, גייט דער מענטש שטארבן. איז כלל ישראל, היות כלל ישראל בעצם fight יעצט אלס אלס איין unit, יעצט איז נישט אייביג אזוי, right? אמאל כלל ישראל, איינער וועט זיין דארט און איינער זיין דארט, איז טאקע נישט just אז אויב איינער אין דן זינדיגט איז דעמאלטס איינער אין בערלין גייט זיך שמד'ן, דאס איז בעצם נישט just. אבער ווען כלל ישראל fight אלס א army, די שאלה איז אזוי, די אייבישטער איז אין די army, ס'דא השגחה פרטית אויף די army אדער נישט? אויב יא, meaning אויב אויב כלל ישראל טוט וואס זיי דארפן טון איז דעמאלטס איז דא השגחה, אויב איז דא השגחה איז גוט. די רגע וואס איינער זינדיגט איז דעמאלטס שוין נישטא קיין השגחה, ווייל דער מענטש בעצם, דער army represent שוין נישט די אייבערשטער, דער army איז דא דארט איינער אין דער פלאץ וואס ער ער בעצם מאכט אז אז די אייבערשטער גייט אוועק, איז אויב די אייבערשטער גייט אוועק איז דא collateral damage, אין מה לעשות. אבער די מענטשן זענען נישט געשטארבן אלס א עונש, זיי זענען געשטארבן פשוט ווייל ס'איז נישטא קיין השגחה, ווייל די אייבערשטער איז אוועקגעגאנגען ווייל ס'איז דא איינער וואס איז געזינדיגט. ס'איז ריזיגע יסודות אין אמונה און השגחה, און by the way בכלל, מען דארף מאריך זיין, אבער I try to stay out of this subject דערווייל, השגחה, ווייל זאגט די הייליגע משנה היה רחוק מבית הסקילה, איינער וואס מען גייט, איינער וואס מען גייט הרג'נען דא, so מען האלט שוין אינמיטן די גאנצע process פון הרג'נען היה רחוק מבית הסקילה כעשר אמות, 10 אמות אוועק, אומרים לו התוודה, זאג וידוי שכן דרך כל המומתים מתוודין, יעדער איינער וואס מען הרג'עט אין בית דין זאל זיך מתוודה זיין פארוואס שכל המתוודה יש לו חלק לעולם הבא, אז דורך דיין וידוי גייסט דיך גייט גייט דיין מיתה ווערן א כפרה פאר דיינע עבירות, און דעמאלטס דיין חילול שבת און דיין עבודה זרה וואס דו האסט געזינדיגט, איז היות דו גייסט זיך מתוודה זיין און דו גייסט באקומען די יסורים פון די מיתת בית דין, די אלע זאכן צוזאמען גייען מכפר זיין און דו קומסט ארויף אין הימל און דו וועסט זיין clean, שכן מצינו בעכן שנאמר ליהושע שאמר ליהושע בני שים נא. בני, שים נא כבוד לה' אלהי ישראל ותן לו תודה. וואס מיינט תודה? מיינט נישט דאנקען, תודה מיינט זאג וידוי. און אזוי זאגט יהושע פאר עכן, און ויען עכן את יהושע ויאמר, אמנה, ריכטיג, אנכי חטאתי וחזותי וחזותי עשיתי, אזוי און אזוי האב איך געטון. און מנין שקיבל לו וידויו, וויאזוי ווייס איך אז ס'האט געארבעט, שנאמר, ויאמר יהושע מר חטאנו, דו האסט געמאכט אונז murky, יא דו האסט אונז כלל ישראל, ס'איז דא ריינע וואסער און ס'איז דא murky וואסער, עכור, עכור איז שמוציג, איז עכור, דו האסט אונז געמאכט שמוציג, דו האסט אונז געמאכט אזוי murky יעקרך השם ביום הזה, די אייבערשטער טוט דאס צו דיך היינט, אבער ביום הזה אתה עכור ואי אתה עכור לעולם הבא, דווקא היינט ביסטו, היינט הרג'ט מען דיך, היינט ביסטו אין shame, היינט גייט מען דיך פארברענען מיט די קינדער מיט די גאנצע זאך, אבער לעולם הבא ביסטו clean, ואם אינו יודע להתוודות, וואס טוט מען מיט א מענטש וואס קען נישט זאגן קיין וידוי, ער קען נישט אליין זאגן אמנה חטאתי וחזותי איז וואס טוט אומרים לו אמור זאג נאך אונז, תהא מיתתי כפרה על כל עוונותי, מיין שטארבן זאל זיין א כפרה אויף מיינע עבירות. רבי יהודה אומר, וואס איז אם היה יודע שהוא מזומן? א מענטש ווייסט עס קומט אים נישט די מיתה. אומר, תהא מיתתי כפרה על כל עוונותי, חוץ מעוון זה. איך האב געטון יעדע עבירה אין די תורה חוץ פון די חילול שבת מען גייט מיך הרג'נען פאר. און ממילא אויב דו ווייסט דו ביסט innocent זאג עס. זאגן די חכמים דאס איז א גרויסע פראבלעם. אמרו לו אם כן יהיה כל אדם אומרים כן כדי לנקות עצמו. איז יעדער מענטש גייט דאס זאגן. יעדער מענטש גייט, איז אויב אזוי וואס איז די פראבלעם? זאל יעדער מענטש עס זאגן. וואס גייט מיך אן? וועט די גמרא שוין זאגן. תנו רבנן, נא. אין נא אלא לשון בקשה. יעצט by the way פאר אונז איז דאס אסאך מענטשען מיינען אז נא איז טאקע טייטש בקשה. איז דארף מען ערשט מאכן א הקדמה. נא אין תנך איז כמעט קיינמאל נישט, איך ווייס אפילו נישט צו איינמאל אויך, איז נישט טייטש בדרך כלל איך בעט דיך אדער ביטע אדער whatever. נא מיינט יעצט. טראכט ווי יעדע מאל שטייט נא, נא מיינט יעצט. הנה נא ידעתי כי יש יפרס מהרעות, נא מיינט יעצט. יא, מחני נא מיינט מעק מיך יעצט אויס, נישט איך בעט דיך מעק מיך אויס, ס'מיינט מעק מיך יעצט אויס. וועסט אריינקוקן אין תרגום, די תרגום מיט די ווארט נא איז כאן, יעצט. איי. הא? הושיעה נא, יא, יעצט. איז אבער, ס'איז, דאס איז די טייטש פון די ווארט נא, און רוב מאל ווען דו מיינסט אז ס'טייטש אנדערש, עס טראכט, אם נא מצאתי חן בעיניך איז אויכעט יעצט. ס'איז, בקיצור, ס'איז אייביג איז דאס די טייטש. אבער מ'דרשנ'ט, איך מיין, קען זיין ס'איז דא אפאר, מסתם איז דא אפאר מאל וואס ס'איז דאס, אבער בדרך כלל נישט. איך מיין, ס'איז דא, פארשטייט זיך, נא אויכעט אין בלשון בקשה, אבער בדרך כלל די rule איז אז ס'איז א לשון פון יעצט. חוץ דא, דא דרש'נט די גמרא נא אינו אלא לשון בקשה, גראדע דארט אין תרגום יונתן שטייט יא אז ס'מיינט יעצט, אבער דאס איז די דרש. תנו רבנן נא אינו אלא לשון בקשה, בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא ליהושע, אז פארוואס איז די בקשה, meaning יהושע בעט זיך ביי עכן, אז וואס זאגט ער אים, שים נא כבוד לה' אלהי ישראל, so שים נא כבוד קען מיינען, so על פי פשט מיינט עס יעצט געב כבוד פאר די אייבערשטער, אבער יהושע זאגט דו דארפסט מיר דא אריינקומען קלאטש, דארפסט מיר טון א טובה, וואס איז די טובה וואס יהושע בעט, ווייל בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא ליהושע חטא ישראל, אמר לפניו רבונו של עולם מי חטא? וואס זאגסט חטא ישראל? די אייבערשטער זאגט פאר יהושע חטא ישראל, וגם עברו ברית, א גאנצע לאנגע פסוק דארט. פרעגט יהושע ווער האט געזינדיגט? אמר לו וכי דילטר אני? איך בין עפעס א מספר לשון הרע? כ'גיי דיך זאגן ווער ס'האט געזינדיגט? figure out אין יון, הפיל גורלות, און די גורל וועט דיך זאגן ווער ס'האט געזינדיגט. הלך והפיל גורלות ונפל הגורל על עכן. אמר לו, אמר לו, זאגט עכן פאר יהושע, דו גייסט מיך הרג'נען based אויף א גורל, יהושע בגורל אתה בא אלי, אתה ואלעזר הכהן שני גדולי הדור, אתם, אם אני מפיל עליכם גורל, על אחד מכם נופל. איז עכן קומט אריין מיט א brilliant טענה, און דאס איז די טענה בעצם וועגן די לאטערי. יא, בעצם די argument גייט אז אויב דו אויב דו האסט מער א chance צו dial ען 10 numbers און אנקומען צו די מענטש וואס דו ווילסט אין טשיינע, ווי actually געווינען א לאטערי, א mega million. so אויב אזוי פארוואס קויפן מענטשן lotteries? 100 איך האב געמאכט די math. יעצט וואס איז די פשט? 100% דו ווילסט, you want reach א specific person אין טשיינע, דו האסט מער chances אריינלייגן 10 digits אין א phone און אנקומען צו יענע מענטש, ווי reach ן די מענטש וואס דו ווילסט, ווי געווינען א mega million. נאר וואס? פארוואס קויפן מענטשן lotteries? ווייל א לאטערי גייט איינער געווינען צום סוף. right? meaning איינער גייט געווינען. so דאס איז וואס עכן זאגט אים. עכן זאגט, דו מאכסט א גורל, איינער גייט ארויסקומען אין די גורל. איז אויב אזוי וואס ווילסטו? א גורל prove ט absolutely גארנישט. איז איז זאגט אים יהושע הער מיך אויס. ס'איז א גוטע טענה. יא דאס זאגט ער אים. meaning אויב איך מאך א גורל אויף דיך און אלעזר, ווער גייט ארויסקומען? איינער פון ענק, right? fifty fifty. so איי ענק האבן עס ביידע נישט געטון, אבער די פראבלעם איז דו מאכסט א גורל, ווער האט דיך געבעטן מאכן א גורל? איז זאגט יהושע, ביסט גערעכט, אבער דא איז דא א גרויסע פראבלעם. איך גיי צעטיילן ארץ ישראל eventually מיט א גורל, און אויב דו גייסט דא מאכן problems גייט יעדער איינער מוציא לעז זיין אויף די גורל, איז טו מיך א טובה, shut up, זיי שטיל, יא? ברענג נישט ארויף דאס וואס דו ווילסט זאגן, איז דאס, יעצט פיין, איז דאס זאגט ער אים, דאס זאגט ער אים דא, אם אני מפיל גורל איך ממני נופל, אומר לו בבקשה ממך, אל תוציא לעז על גורלות, זאג גארנישט שלעכט וועגן גורל, שעתידה ישראל שתתחלק בגורל, שנאמר אך בגורל יחולק את הארץ, און ממילא, נאר וואס, תן תודה, תן תודה, אמר רבינא, שחיטה שחטה במילה, ער ער האט אים ער האט אים אריינגעקאוקסט אין די ווידי, ווייל ער האט אים געזאגט כלום לבקש ממך אלא הודאה, איך בעט נאר א confession, און ער האט אים נישט געזאגט וואס ער גייט טון מיט אים נאך זיין confession, ער האט געזאגט וואס בעט איך שוין, confess, confess אז דו האסט עס געטון, און נאכדעם האט ער אים געהארגעט, תן לו תודה ויפטר. כאילו ער האט אים געגעבן די impression אז ער גייט אים פטר'ן אויב ער געבט אים א confession. מיד ויען עכן יהושע ויאמר אמרה גערעכט אנכי חטאתי לה' אלהי ישראל וכזאת וזאת עשיתי. אמר רב אסי אמר רבי חנינא מלמד שמעל עכן, יעצט יהושע האט אים נישט געזאגט ער גייט אים נישט הרג'נען, ער האט אים נאר געגעבן די impression ער גייט אים נישט הרג'נען. און בעצם ער האט טאקע באקומען א כפרה, ער האט באקומען א כפרה לעולם הבא אזוי ווי שטייט אין די משנה. און ממילא עכן האט זיך נישט געקענט ארויסדרייען ווייל די אורים ותומים האבן געזאגט ער האט עס געטון, די גורל האט געזאגט ער האט עס געטון, נישטא קיין וועג ארויס. נאר ער האט געוואלט ער האט געוואלט ער זאל ער זאל זאגן ווידוי אז ער זאל האבן א כפרה. אמר רב אסי אמר רבי חנינא מלמד שמעל עכן בשלושה חרמים, דריי חרמ'ס האט ער מועל געווען, שניים בימי משה ואחד בימי יהושע. ס'איז געווען צוויי חרמ'ס בימי משה, אויף געוויסע מלחמות זיי האבן געוואנען, און אחד בימי יהושע, שנאמר, כזאת וכזאת עשיתי, דאס מיינט דעה עשיתי, און נישט נאר דעה נאר כזאת וכזאת. רבי יוחנן אמר משום ר' אלעזר ברבי שמעון, חמשה ארבעה, חמשה ארבעה, meaning פיר פינף, נישט צוויי דריי פיר פינף, פארוואס? בימי משה ואחד בימי יהושע, שנאמר אנכי חטאתי איז בימי יהושע, וכזאת וכזאת עשיתי איז איז דא איין וכזאת, meaning כ'האב אזוי געטון, און דאס איז צוויי, וכזאת איז דאפלט איז פיר, און I guess די ו' איז נאך איינס. I'm sorry, איז פיר בימי משה און איינס בימי יהושע, און דאס איז פינף. יא דאס איז איינס בימי יהושע, דאס איז one, כזאת זאגט צוויי, so ס'מיינט so far האט ער געטון צוויי, און דאפלט, פיין. וואס דאפלט? It doubles it to four. ווייל כזאת, די צווייטע כזאת גייט ארויף די ערשטע כזאת. ווייל וכזאת מיין איך, יא, וואס איז די וכזאת? ווי זעמער אונז דא? איך האב נישט דא, איך זע רשי נישט מסביר, איין מינוט. איין מינוט, so ווי, איין מינוט, וואס איז אונזער חשבון יעצט? Okay, דאס איז וואס מ'טוט דא. ווייל, פארוואס זאגסטו עס א צווייטע מאל? וואס די גאנצע דרש לכתחילה? דרש, וואס זאגסטו כזאת וכזאת? דאס איז די ערשטע זאך. פיין, לאמיר גיין ווייטער. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, אויב אזוי ועד השתא מאי טעמא לא איענוש? פארוואס איז האט ער נישט איז ער נענש געווארן ביז יעצט? אמר רבי יוחנן משום רבי אלעזר ברבי שמעון לפי שיענש על הנסתרות עד שעברו ישראל את הירדן. די אייבערשטער האט נישט געגעבן עונשים פאר פריוואטע מענטשנ'ס עבירות בנסתרות ביז כלל ישראל איז אריבער די ירדן. פארוואס? לאמיר זען די גמרא, כתנאי הנסתרות לה' עלינו, והנגלות לנו ולבנינו עד עולם. וואס מיינט הנסתרות לה' עלינו? אז איינער טוט פריוואטע עבירה בין איך נישט responsible, אבער והנגלות, איינער טוט אפענע עבירה דעמאלטס לנו ולבנינו עד עולם, דעמאלטס כלל ישראל איז יא מחיוב איינער צום צווייטן אויף די עבירות שבגלוי. זאגט די גמרא, למה נקוד אויף די תורה דא דעת על לנו ולבנינו ועל עין שבעד? וואס איז די point דערפון? מלמד שלא יענוש על הנסתרות עד שעברו ישראל את הירדן, אז כאילו די נסתרות גייט מען איין טאג יא צאלן פאר דעם, ווען? עד כאילו נאך מען גייט אריבער די ירדן, דברי רבי יהודה, אמר לרבי נחמיה וכי יענוש על הנסתרות לעולם? אויף די אין די ספר תורה דא פונקטליך קוק אריין וועסטו זען יא זאגט די גמרא וכי יענוש על הנסתרות ס'איז דא בכלל א עונש לעולם והלא כבר נאמר עד עולם אלא כשם שלא יענוש על הנסתרות כך לא יענוש על עונשים שבגלוי עד שעברו ישראל את הירדן meaning איין מינוט, אלא עכן מאי טעמא איענוש נאכדעם, משום דהוו ידעי ביה שתי בניו. סאיז דא דא בעצם א מחלוקת אויב נאך כלל ישראל איז אריבער די ירדן, וואס איז געשען ווען כלל ישראל איז אריבער די ירדן? האבן זיי אנגעהויבן ווערן גע punish ט פאר עבירה שבגלוי, און ביז דעמאלטס זענען זיי אויך נישט געווען responsible פאר עבירה שבגלוי, meaning אויב דו האסט מחלל שבת געווען בין איך נישט responsible, און דאס האט זיך טוישט מ'איז אריבער די ירדן, אזוי האלט די צווייטע מאן דאמר, און די סיבה פארוואס. די סיבה פארוואס אין נסתרות צאלט מען קיינמאל נישט פאר, און די סיבה פארוואס עכן, אפילו עס איז געווען עבירה שבנסתר, קיינער האט נישט געוואוסט, אפילו הכי איז ער יא נענש געווארן ווייל עס איז נישט פונקטליך קיינער נישט געוואוסט, אשתו ובניו האבן יא געוואוסט, און היות אשתו ובניו האבן געוואוסט איז דעמאלטס איז עס א עבירה שבגלוי, און עבירה שבגלוי איז יא כל ישראל ערבים שבזה נאך מען גייט אריין אין די ירדן, אדער די צווייטע פשט איז אויף נגלות איז מען שוין געווען responsible פארדעם. און די נסתרות איז נאכדעם. און די ווארט שבו איז, פארוואס זאל מען בכלל דארפן צאלן איינער פארן צווייטנס עבירות? וואס איז די חילוק צווישן עבירה שבגלוי און עבירה שבנסתר? דאס איז בעצם וואס מ'האט געזען פריער אין די רלבג. דאס איז ווייל כל ישראל ערבים זה בזה. אונז זעמיר אלץ איין, אונז האמיר א ערבות. אויב כלל ישראל identify ט אלץ איין unit, אויב כלל ישראל בעצם איז איין פאלק, איז דעמאלטס איז איין אבר איז קראנק, ווערט קראנק די גאנצע גוף. און ממילא אויב איינער האט געטון עבירה שבסתר און קיינער ווייסט נישט דערפון, נאכדעם וואס כלל ישראל גייט אריין אין די ירדן און כלל ישראל ווערט איין פאלק און כלל ישראל ווערט מאוחד, און דאס by the way נעמט צייט, meaning, וואס? ס'האט נישט מיט וויסן, איינער זינדיגט, די רגע איינער זינדיגט איז דא א קראנקע איד, ער איז קראנק, אויב ער איז קראנק מאכט ער קראנק די גאנצע וואך, ער נעמט אוועק די השגחה פון כלל ישראל, איז די שאלה איז, געשעהט דאס ביי עבירה שבסתר אדער ביי עבירה שבגלוי, דאס איז א מחלוקת, און ס'איז זיכער אז פאר כלל ישראל איז אריבער די ירדן איז עס נישט געשעהן, ווייל גארנישט איז זיי נישט מאחד, כלל ישראל, ארץ ישראל איז מאחד כלל ישראל, to an extent by the way, כלל ישראל גייט דארפן אדורך גיין גאנץ תקופת השופטים ביז זיי קומען אן צו א מצב פון ספר שמואל וואס ערשט דארט גייען זיי ווערן עכט עכט איין פאלק, אבער דאס קען מען שוין עיין שם די שיעורים וואס מ'האט גערעדט דערפון. חטא ישראל, וואס הייסט חטא ישראל? אמר רבי אבא בר זבדא אף פי שחטא ישראל הוא, אה, אף פי שחטא ישראל הוא, אז אפילו א איד זינדיגט זאגט מען נאך אלץ איז א ישראל, און דאס איז בעצם ווייטער אין די זעלבע נקודה, ווייל דו ביסט נישט קיין פריוואטע מענטש, דו ביסט נישט, דו ביסט part פון א nation, דו ביסט part פון א עם וואס האט א ברית מיט די אייבערשטער, און וועגן דעם דו פאלסט ארויס, ווען דו האסט א personal ברית מיט די אייבערשטער, איז ביסט מועל אין די ברית ביסטו ארויסגעפאלן, אבער היות דא א collective ברית, איז דעמאלטס קענסט האסטו ווי צוריק אריינצופאלן. אף פי שחטא ישראל הוא, אמר רב אבא היינו דאמר אינשי אסא דקאי ביני חילפי, אז הדסים וואס זענען צווישן די דערנער אתא שמיה ואתא קרו ליה. ס'איז א הדס און מ'רופט עס א הדס, ס'בלייבט מיט זיין identity, און דאס אז ער איז ארומגענומען מיט unfriendly neighbors איז דאס איז דאס אפילו עס האט נישט קיין עפעקט אויף די עצם הדס. וגם עברו את בריתי אשר צויתי אותם וגם לקחו מן אחרים גם גנבו גם כחשו גם שמו בכלאים. שטייט פינף מאל גם אין די פסוק אמר רבי אילעא משום רבי יהודה בר מספרתא מלמד שעבר עכן על חמשה חומשי תורה. פארוואס נעמען חמשה גם? ואמר רבי אילעא משום רבי יהודה בר מספרתא עכן מושך בעולתו היה. ער איז געווען א מושך בעולתו. וואס איז א מושך בעולתו? עיין די שיעורים אויף חנוכה. כתיב הכא וגם עברו את בריתי וכתיב התם את בריתי הפר. אה, זעסט ער האט מפר געווען די ברית. וויאזוי איז א מענטש וואס האט שוין א ברית מילה מפר די ברית? ווען ער מאכט א surgery וואס דאס הייסט מושך בעולתו. זאג מיר פשיטא, מהו דתימא, meaning דו זאגסט דאך אז האסט האט עובר געווען אויף חמשה חומשי תורה, ברית מילה איז איינע פון זיי, איז אויב אזוי וואס דארפסטו אויסרעדן נאכאמאל ברית מילה? זאגט די גמרא, איך וואלט געוואלט מיינען במצוה גופיה לא פקר, אז בעצם די מצוה שבגופו, ער זאל מאכן עד כדי כך נישט, קא משמע לן, וכי עשה נבלה בישראל אמר רבי אבא בר זבדא מלמד שבא על עכן נער המאורסה, פארוואס כתיב הכא וכי נבלה נבלה בישראל וכתיב וכי עשה נבלה בישראל, אה, איז ממש, זאגט די גמרא פשיטא, האסט דאך געזאגט אויב איז געווען איך בין שתורה, זאגט די גמרא ניין, מאי טעמא כדאי לפקר נפשיה, דאס איז שוין איבערגעטריבן קא משמע לן, רבין אמר, דיני כנער המאורסה דבסקילה, אז וואס איז די גזירה שווה וכי עשה נבלה בישראל, ס'איז definitely א גזירה שווה, איז אפילו דו ווילסט נישט זאגן על פי דרש, על פי אגדה האבן מיר אונז א דרש אז ער האט בועל געווען אן עם הארצה, אבער על פי הלכה איז דא א הלכה'דיגע דרש אז מען האט דא גע'פסק'נט אז ער באקומט סקילה. אמר ליה ריש גלותא לרב הונא כתיב ויקח יהושע את עכן בן זרח ואת הכסף ואת האדרת, די געלט די זילבער וואס ער האט גענומען, און די אדרת די פעלץ, ואת לשון הזהב וואס ער האט געגנב'ט, ואת בניו ואת בנותיו ואת שורו ואת חמורו ואת צאנו ואת אהלו ואת כל אשר לו. פרעגט ער אים, היכא אטו בנים נוסף מאחתי? אמר ליה לטעמיך אם היכא אטו כל ישראל מאי חטאו דכתיב וכל ישראל עמו, שטייט אז ער האט גענומען גאנץ כלל ישראל צו א געוויסע location וואס דארט האט מען אים פארברענט. אלא לרדותן, איז די גמרא דא דרשנ'ט אז ער האט נישט, מען האט נישט געהארגעט זיינע קינדער, מען האט זיי נאר גענומען דארט צו ווייזן אז זיי זאלן זען וואס געשעט ווען איינער איז מועל אין די חרם, הכא נמי כדי לרדותן. וישרפו אותם באש ויסקלו אותם באבנים, בתרתי? מען קען נישט פארשטיינערן אש. איז וואס האט מען דא געטון? אמר רב הונא, הראוי לשריפה שריפה וראוי לסקילה סקילה. כאילו עכן האט באקומען סקילה, די שור און די חמור האט באקומען סקילה, אבער אלע די זילבער מיט די coat מיט די אלע זאכן סקילה גייט גארנישט טון צו זיי, איז זיי האט מען פארברענט. ואיירי בשלל, עכן זאגט פאר יהושע'נען, ואיירי בשלל אדרת שינר אחת טובה, א גוטע פיינע פעלץ, ומאתים שקלים כסף, און 200 שקל weight פון כסף. רב אמר איצטלא דמילתא, א שיינע נייע וואלענע cashmere coat. ושמואל אמר סרבלא דצריפי. ס'איז א פארשידענע colorful מלבוש, coat. ויציגם לפני השם, יהושע האט אוועקגעשטעלט פאר די אייבערשטן אמר אמר ר' נחמן בא וחבטם לפני המקום. יהושע האט כדי אויפגערעגטערהייט איז האט עס אראפגעווארפן, כדי האט עס אראפגעלייגט, ער האט געמאכט א statement מיט דעם וואס ער האט עס אראפגעלייגט לפני השם, כאילו אז אז דאס האסטו געוואלט? כאילו וועגן דעם איז געשטארבן 36 מענטשן? האסט געוואלט די זעלבע דאס? נאדע! דאס איז כאילו די די attitude פון יהושע און אמר לפניו רבונו של עולם הללו תהרוג ריבו של סנהדרין, וועגן דעם האסטו הרג'ענען ריבו של סנהדרין, יא וואס איז די significance פון thirty six? Thirty six איז ריבו של סנהדרין, יא סנהדרין איז seventy one, ריבו של סנהדרין איז thirty six, seventy יא איז דאס. איז די כתיב ויכו מהם אנשי עי כשלושים וששה איש. זאג מיר ובתניא שלושים ושש ממש, דברי רבי יהודה, דאס איז consistent מיט די ריבו של סנהדרין. אמר לרבי נחומי כשלושים ושש איש היו, הלא נאמר אלא כשלושים ושש, אלא זה יאיר בן מנשה שקול כנגד ריבו של סנהדרין. ס'איז געווען איין יאיר בן מנשה און ער איז געשטארבן, נאר איין מענטש איז געשטארבן. אבער פארוואס שטייט, meaning די גמרא דא האט דא א קשיא אין פשט. אדער זאגסט מיך א number אדער זאגסט מיך נישט קיין number. אויב דו גייסט מיך געבן א number, גיב מיך א rounding number. דו ווילסט זאגן ס'איז געשטארבן בערך 40 מענטשן, בערך 35 מענטשן, דא round די numbers. Thirty six איז נישט קיין rounding number. איז אויב אזוי, ס'איז זייער א specific number. קיינער זאגט נישט ער האט מיך געבארגט בערך seven hundred forty two dollars and thirty nine cents, ווייל ס'איז זייער א random number. ס'איז נישט בערך, ס'איז יענץ. איז דאס איז כ, איז כ איז יאיר בן מנשה ששקל כנגד ריבו של סנהדרין. אמר רב נחמן אמר רב, מאי דכתיב תחנונים ידבר ראש, ועשיר יענה עזות. אז אז א ראש רעדט מיט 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 הכנעה, אבער א עשיר רעדט מיט עשיר יענה עזות, יא, meaning פארוואס ער רעדט, meaning וואס איז די ווארט אין דעם, ווייל א א א א ארעמאן פארשטייט זיין situation, און ממילא ער קומט מיט הכנעה ווייל ער ווייסט ער דארף צוקומען, אבער א עושר איז קומט מיט א attitude אז ער האט power און ער קען אלעס טון און ער האט אלע resources און he's gonna make it happen, אזוי רעדן זיי. זאגט די גמרא תחנונים ידבר ראש משה, ועשיר יענה עזות איז יהושע. אז וואס? אז משה רבינו האט גערעדט מיט הכנעה, מחני נא מספרך, רבי האט געטון, משה רבינו האט געבעטן, משה רבינו איז נישט געקומען פאדערן, אבער יהושע איז יהושע רעדט מיט א אנדערע, ער רעדט מיט א אנדערע tone, איז זאג מיר ווי זעט מען עס יהושע? מאי טעמא? אילן משום דציקם דבני השם זענען יעצט געזען ווארום נחם בא וחבטן דבני מקום, איז איך הער, אבער אטו פנחס לא עבד הכי, פנחס האט אויך געטון, און מיר נישט נישט קיין טענה אויף יהושע, ווייל פנחס האט אויך ויעמד פנחס ויפלל ותצר המגפה, אמר רבי אלעזר ויתפלל און ער האט נישט געדאווענט אלא ויפלל, וואס הייסט ויפלל? שעשה פלילות עם קונו, ער כאילו געמאכט א דין תורה מיט די אייבערשטער, און איז איז דאס איז וואס פנחס האט געטון, און ממילא איז עס נישט אזא טענה אויף יהושע, איז וואס יא? איז וואס איז יא די טענה? איז I mean I'm sorry, איז וואס איז געווען די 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 דין תורה וואס פנחס האט געהאט מיט די אייבערשטער? בא וחבטן לפני המקום, ער האט גענומען דארט די שפיז מיט מיט זמרי און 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 כזבי, און ער האט עס געוויזן פאר די אייבערשטער, אמר רבונו של עולם, הללו יפלו עשרים וארבעה ישראל, דכתיב ויהי המתים במגפה עשרים וארבעה אלף, פאר דעם פאר די צוויי בעלי עבירה דארפן שטארבן 24,000 אידן, און דאס איז די משפט וואס פנחס האט גערעדט צום אייבערשטן, און אויב אזוי, דאס איז standard protocol, יהושע האט נישט געטון עפעס out of ordinary, יהושע האט באמת אלס א רועה ישראל, אלס איינער וואס האט אחריות פאר כלל ישראל, פילט אז ס'איז דא דא א, ס'טוט אים וויי, און אויב ס'טוט אים וויי מעג ער רעדן, און ס'איז דא precedents פאר דעם. און ממילא איז נישטא קיין טענה אויף יהושע. ואלא מהכא למה העברת העבר את העם הזה את הירדן. אז משה רבינו, אז יהושע זאגט אז פארוואס אויב דו ווילסט הרג'נען כלל ישראל פארוואס האסטו בכלל אונז אריבערגעברענגט די ירדן? זאגט די גמרא דאס איז נישט קיין טענה, משה נאמר מימרא אמר למה ראית העולם הזה. פיין, איז האבן טענות אויף די אייבערשטער וועגן כלל ישראל suffer ט איז standard protocol, איז אויב אזוי אלא מהכא וליה העלנו ונשב בעבר הירדן איז נאר ווייל ער האט געזאגט אז בעצם אונז וואלט מען געדארפט בלייבן די אנדערע זייט פון די ירדן, דאס איז שוין כאילו פרעגן די אייבערשטער פארוואס טוסטו אזוי איז איין זאך, אבער זאגן okay פאר די געלט וואלט איך געקענט שוין בלייבן די אנדערע זייט, דאס איז א גאנץ אנדערע attitude און דאס איז טאקע נישט בסדר, כאילו דאס איז אושי הנזס. ויאמר שם יהושע קום לך, קום לך, קום לך מיינט get up, וואס מיינט get up? דרש רב שילא מקדוש ברוך הוא שלך כשמשלהם. אז דיין עבירה וואס דו האסט געטון קום לך, כאילו יעצט גיי fight, אבער זאלסט וויסן אז דיין responsibility איז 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 מער פון דעם, פארוואס? אני אמרתי והיה בעברכם את הירדן תקימו, אז דו זאלסט אויפשטעלן די אבנים, ואתם הרחקתם סמך מיל, און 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 דו האסט נישט געטון די מצוה וואס איך האב דיך דארט געטון פון די אבנים, און וועגן דעם איז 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 האסטו א גרעסערע עבירה פון כלל ישראל. איז פיין, בוז די נפק אויך מרב מורה עליו ודורש כאשר ציוה השם את משה עבדו כן ציוה משה את יהושע וכן עשה יהושע לא הסיר דבר מכל אשר ציוה השם את משה. אה, ס'איז דא א פסוק בעצם וואס זאגט אז יהושע האט אלעס געטון אזוי ווי געדארפט טון, איז אויב אזוי וואס הייסט קום לך? קום לך איז משמע לכאורה א געוויסע חסרון אין יהושע אזוי ווי די גמרא דרשנ'ט אתה שלך איז גרוע משלהם. איז זאגט אם כן מה תלמוד לומר קום לך, אמר לו אתה גרמת להם. אז נישט פשט פארקערט, רב האט זייער נישט ליב געהאט די דרש פון קום לך וואס רב שילא האט געזאגט, ווייל רב שילא האט געזאגט אז יהושע האט האט די אייבערשטער האט געזאגט אז מען זאל מקים זיין די אבנים, און ענק זענען געגאנגען סמך מיל און דו האסט נישט געטון די מצוה ממילא איז וועגן דעם ביסטו responsible. רב האט נישט ליב, האסט דא אפענע פסוק געזאגט אז יהושע האט געטשעקט יעדע אלעס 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 איז געווען מושלם אינגאנצן, נישט געווען קיין איין זאך וואס די אייבערשטער האט געזאגט פאר משה וואס יהושע האט נישט געטון, איז אויב אזוי קען מען דאס נישט זאגן, איז אויב אזוי וואס מיינט קום לך? קום לך דארף מיינען עפעס אנדערש. קום לך מיינט אז דאס איז דיין mess. נישט פשט איך האב דיך געהייסן אבער דו האסט נישט געפאלגט, איך געהייסן משה אבער דו האסט נישט געפאלגט. נאר דאס איז דיין mess. איך האב קיינמאל נישט געזאגט אז יריחו זאל זיין א חרם. יהושע אליין אין זיין אייגענע initiative האט געמאכט יריחו א חרם. יעצט איז אויב אזוי זאגט אים די אייבערשטער הער מיך אויס. קום לך. meaning דאס די גאנצע פראבלעם לכתחילה איז דיין issue. והיינו דקאמר ליה באי ועשית לעי למלכא שעשית דריכא למלכא, און זאל זיי הרג'נען, אבער יעצט וועסטו פארשטיין אז דארפסט נישט מאכן קיין חרם, נאר די פסוק פירט דארט אויס, נאר זאלסט נעמען די זאלסט נעמען די די זאכן פאר זיך. יעצט by the way מ'דארף נאך א ענין מסביר צו זיין פארוואס ס'איז טאקע כלל ישראל האט פארלוירן, און פארוואס יהושע האט געמאכט א חרם, די גאנצע זאך איז ווייל יהושע האט געוואלט די ערשטע זאך מען קומט אריין אין ארץ ישראל, די עולם זאל נישט טראכטן פון געלט. דו קומסט אריין אין ארץ ישראל, מען fight, מען fight מלחמת השם. יא אין א מלחמה איז דא שלל, אין א מלחמה איז דא אש יפת תואר אפילו אפשר. אבער נישט, ווען מען גייט fight ן אין ארץ ישראל, גייט מען דא מלחמת השם. מען גייט דא fight ן אויסצומעקן די ז' עממים, מען גייט אויסמעקן עבודה זרה, מען גייט דא מאכן א society וואס גייט דינען די אייבערשטער, און דאס דארף זיין די focus. און וועגן דעם יהושע איז די ערשטע זאך, אזוי ווי די ערשטע זאך וואס וואקסט אין א מענטש פעלט אויף פונעם ביכורים, ס'איז א רעיון פון ביכורים. ביכורים מיינט אז די גאנצע לעבן וואס איך ארבעט, ארבעט איך נישט פאר זיך. איך נעם פאר די אייבערשטער, די גאנצע וועלט באלאנגט פאר די אייבערשטער, ס'איז דא תרומה, ס'איז דא א בכור, קדושת בכור ביי א בהמה, קדושת בכור ביי א מענטש, די וואכעדיגע פרשה, די רעיון פון ביכורים און בכורה איז אז די ערשטע זאך גייט פאר די אייבערשטער, דאס טוישט די focus פון די גאנצע זאך, וועגן דעם יהושע זיין אייגענע initiative, אונז זעמיר דא קום לך, די אייבערשטער ברוגז אויף אים, יהושע זאגט עפעס, יא יהושע איז יהושע, יהושע זאגט עפעס ווייל די יהושע idea איז אז מען גייט אריין אין ארץ ישראל, די ערשטע מלחמה דארף זיין חרם, קיינער נעמט גארנישט פאר זיך פון די מלחמה, אלץ איז קודש לה', און וועגן דעם איינער איז מועל אין דעם איז טאקע דא א ריזיגע פגם, אויב אונז קען מען נישט יעצט commit ן אין אנהייב די ערשטע מלחמה, כלל ישראל קען נישט אלס א collective אלס א unit commit ן צום אייבערשטן און צו חרם און דאס איז דא א עכטע פראבלעם, און דאס איז וואס כלל ישראל קאכט זיך אויס אין די פרשה פון די איי. פיין, מיט מער מאריך זיין מיט שוין מען קומט אן דארט, אבער דאס איז ממש פשוטו של מקרא אין יענע פרשה. זאגט די גמרא אזוי, שטייט ויהי בהיות יהושע ביריחו, מען גייט צוריק אביסל, וישא עיניו וירא און ער האט געזען דעם מלאך, ויאמר לו כי שר צבא השם אני, איך בין נישט, יהושע פרעגט אים דו ביסט הלני אתה לצורני, עתה באתי איך בין יעצט געקומען ויבש יהושע על פניו און ער האט זיך געבוקט. זאגט מיר היכי דעבד הכי ווי האט ער זיך געקענט בוקן, והאמר רבי יוחנן אסור לאדם שלא לחבירו בלילה פארוואס חשין איש משהדי, אפשר א שד, און ממילא ווי האט יהושע געוואוסט אז דער מלאך שושנה אסור דקאמר ליה אני שר צבא השם עתה באתי, ער האט געזאגט די שם המפורש, שם המפורש איז ווי מרא ודמא משקרא, זאגט מרא גמירי דלא מפיק שם שמים לבטלה, א שד גייט נישט זאגן, יא אויך אגב ס'איז פשוט אז ער האט געזאגט די שם המפורש, איז ער גייט נישט זאגן לבטלה, אמר ליה אמש ביטלתם תמיד של בין הערביים. און ועכשיו ביטלתם תלמוד תורה, אז יא meaning מיר דרש'נען אז איז נעכטן איז געווען כאילו מ'איז געווען busy מיט די מלחמה, איז איז יע איז אזוי ביינאכט איז די עולם געשלאפן פארגעסן פון די מלחמה, און בייטאג איז meaning אזוי, ביינאכט דארף מען, בייטאג דארף מען fight ן, איז ביינאכט כאטש דארף מען לערנען, איז עס איז דא ביטול תורה, אמר להם על איזה מהם באתה, ביסטו געקומען אויף די די קרבן תמיד אדער אויף די אויף די תורה, אמר ליה עתה באתי איך בין געקומען וועגן די פגם פון ביטול תורה, מיד ויהי יהושע בלילה ההוא בתוך העמק, עיין שם אין רד"ק, פיין. על כל פנים אז ס'מיינט אמר רבי. אמר, יעצט די וילן בתוך העמק איז א איבעריגע פסוק, שטייט צוויי מאל, אמר רבי יוחנן מלמד שלן בעומקה של הלכה, אז יהושע האט זיך אריינגעווארפן אין לערנען, און דאס האט מגין געווען פאר כלל ישראל, אמר רבי שמואל בר אוני משמיה דרב גדול תלמוד תורה יותר מהקרבת תמידין שנאמר אתה באתי. און דא זעה איך אז תלמוד תורה איז וויכטיגער און וועגן דעם איז א מורא'דיגע זאך, מען קומט צו א שיעור צופרי, מען קומט צו א שיעור ביינאכט קעגן די תמיד של שחר, תמיד של בין הערביים, עליה השלם כל הכוונות כולם, דאס גיבט א געוואלדיגע זאך פאר די גאנצע טאג, איינער וואס איז קובע עתים לתורה, שחר קריאת שמע שחרית קריאת שמע ערבית, און פארשטייט זיך אז מען איז משקיע אין תורה, לן בעומקה של הלכה מיינט אז מען שלאפט, אוודאי ישי איז געגאנגען שלאפן יענע נאכט, מען מוז זאגן, נישט ישי איז negligent, ער איז א דזשענעראל, מארגן גייט ער שלאפן, ווי וועט ער קענען פירן א מלחמה? נאר פשט איז אז אויב מען לערנט פארן שלאפן און מען גייט שלאפן איז מען לן בעומקה של הלכה, ס'מיינט אז די גאנצע שלאפן איז תורה'דיג, מען שטייט אויף תורה'דיג, יתגבר כארי, די גאנצע די גאנצע לעבן איז א אנדערע לעבן. זאגט די גמרא אמר ליה אביי לרב דימי, האי קרא במערבא במאי מוקמת עליה, די פסוקים מען גייט רעדן, מען האט גערעדט פון רעדן מיט מלאכים, און לאמיר זען שטייט אל תצא לריב מהר, הייב נישט אן א fight שנעל, די פסוקים לכשעצמם זענען gorgeous, פארוואס? פן מה תעשה באחריתה, דו ווייסט ווי די fight גייט זיך ענדיגן? ווען מען זאגט א מענטש א fight gets a life of its own, און ממילא if you don't absolutely must, הייב נישט אן קיין fight, ווייל דו האסט קיין אהנונג ווי עס גייט זיך ענדיגן. און בהחלם אותך רעך איז ריבך ריב את רעך וסוד אחר אל תגל. זאגט ער אזוי, אויב דו גייסט שוין יא fight ן, ווען איינער האט דיך פארשעמט, איז fight, אבער מיש נישט אריין אנדערע מענטשן. איז ווי beautiful זענען די פסוקים, ניין קוק ווי שיין די פסוקים זענען, מיש סוד אחר אל תגלה, מיש נישט אריין אנדערע מענטשן דא, איז זאגט די גמרא אזוי, וויאזוי דרש'ט מען די פסוקים אין ארץ ישראל? זאגט די גמרא, בשעה שאמר לו הקדוש ברוך הוא ליחזקאל, לך אמור לישראל, אביך הוא האמורי, ואם, ואם, אביך מסתם דארף מען זאגן, הוא האמורי, ואמך חתית. איז די אייבערשטער זאגט פאר יחזקאל אז זאל זאגן פאר כלל ישראל אז דיין טאטע איז א אמורי און דיין מאמע איז א חיתית. כאילו ענק זענען א באנדע ממזרים, א באנדע מענטשן וואס ענק זענען לערנען זיך פון ענקערע כאילו ענק שטאמען פון פון עובדי עבודה זרה, ענק act ן ווי עובדי עבודה זרה. איז בקיצור פליקט זיי דארט אריין אויף אלע זייטן. איז אמרה רוח פסקנית לפני הקדוש ברוך הוא האט א מלאך א מליץ יושר געזאגט פאר די אייבערשטער רבונו של עולם אם יבואו אברהם ושרה ויעמדו לפניך אתה אומר להם המך להם אותם? יא אזוי, יא דו ווילסט, דו ווילסט דא שטיין אין front פון אברהם און שרה און זאגן אביך האמורי אמך חתית און ווייל דו ווייסט ווער כלל ישראל'ס טאטע מאמע זענען, עס איז אברהם און שרה, so עס איז נישט קיין שיינע זאך צו זאגן צו זיי. און און זאגט דער מלאך פאר די אייבערשטער, ריבך ריב את רעך וסוד אחר אל תגל, דו ווילסט קענסט fight ן מיט כלל ישראל, וואס מישט אריין אנדערע מענטשן דא? וואס מישט אריין אברהם און שרה? וואס דארפסטו וואס דארפסטו זאגן דיין מאמע? ווי קומט דאס אריין אין די גאנצע ענין? זאגט די גמרא, איך הער, אבער ס'איז א מורא'דיגע לימוד זכות, אבער מי איז ליה רשותא כולי האי, א מלאך קען רעדן אזוי? meaning, די אייבערשטער רעדט, די אייבערשטער זאגט פאר יחזקאל טו, און די מלאך מישט זיך אריין און ער זאגט אז ווי קען א מלאך צוריק רעדן צום אייבערשטן? זאגט די גמרא, אין, יא, דאמר רבי יוסי בר חנינא שלש שמות יש לו, פאר דעם מלאך, פתקון, אתמון, וסגרון. פתקון שפוסק דברים כלפי מעלה, אז ס'רעדט לימודי זכות, אתמון שסוגר ש יא ווי בין איך שסוגר ווי בין איך אתמון שאותם עוונותיהם של ישראל און סגרון שסוגר שאינו פוסח meaning דער מלאך איינמאל ער ענדיגט און און ער קען נישט ארויסהעלפן איז דעמאלטס אלע אנדערע מלאכים stop ן ווייל ווייל אויב ער קען נישט קען קיינער נישט אבער די idea איז אז מ'זעט יא ער האט רשות צו בעטן צו מוטשענען עוטם עיניהם של ישראל סוגר ווי ווייט ער קען. by the way, די גמרא איז בעצם א can of worms פון די גאנצע ענין פון מכניסי רחמים. מען וועט שוין זען, לאמיר זען, היערוך שיעך לא בצר, אמר רבי אלעזר לעולם יקדים אדם תפילה לצרה, פארוואס שאלמלא הקדים אברהם תפילה לצרה, ווען נישט אברהם אבינו ברענגט א קרבן דארט און מאכט א מזבח בין בית אל לבין העי, לא נשתיימס עיניים של ישראל שריד ופליט. דעמאלטס ווען כלל ישראל איז געפאלן ביי עי, איז געפאלן thirty six מענטשן, נו, אבער ווען אברהם אבינו בויט ווען נישט קיין מזבח דארט, להשם הנראה אליו, דארט ממש אין יענע location בין בית אל לבין העי, איז דעמאלטס וואלט געפאלן גאנץ כלל ישראל. ממילא זעהן מיר אז מען דארף אייביג בעטן א תפילה, ווייל די תפילה, אפילו מענטש קומט א צרה, איז די צרה גייט זיין סאך שוואכער. ריש לקיש אמר כל המאמץ עצמו בתפילה מלמטה, אין לו צרה מלמעלה. איינער וואס מוטשעט זיך אין תפילה און ער דאווענט אונטן, איז דעמאלטס אויבן אין הימל וועט מען עפענען אלע טויערן, רבי יוחנן לעולם יבקש אדם רחמים. שיהא הכל מסמצן את כוחו ואל יהא צרה מלמעלה, אויף דעם גופא זאל א מענטש דאווענען, א מענטש זאל דאווענען אז די מלאכים זאלן אים ארויסהעלפן, און און אזוי וועט זיינע תפילות קענען ארויפגיין און עס וועט נישט זיין מסטינים און מקטרגים אויף זיין תפילה, און דאס וואס איך האב געזאגט, דאס איז א ריזיגע can of worms, די אשכנזים זענען all פאר די זאך, די אשכנזים זאגן מכניסי רחמים מכניסי רחמינו לפני שומעי רחמים, לפני בעלי רחמים, מכניסי, מען דאווענט צו מלאכים. ווי קען מען דאווענען צו מלאכים? און די ספרדים און די ראשונים שוין מוטשענען זיך מורא'דיג שטארק, ווי רעדט מען אזוי צו מלאכים? ווי קען מען, מכניסי רחמים? די מלאכים זענען אין טשארדזש פון ארייננעמען רחמים, זיי זאלן אריינברענגען רחמים? די גאנצע פיוט פון ערב ראש השנה, נא כל מידה נכונה, איז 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 אונזער, אין אונזער סליחות איז עס ממש completely corrupt, meaning די original פיוט רעדט צו יעדע איינס פון די י"ג מידות של רחמים, און ס'בעט פאר זיי, וואס איז געשען? און ס'בעט פאר זיי אז זיי זאלן גיין, נא כל מידה נכונה איז גיי ארויף אין הימל און דאווען. און און אונז זעמיר געווען אזוי uncomfortable מיט די פיוט אז מ'האט געטוישט יעדע שטיקל, אז ס'איז נישט דו זאלסט גיין דאווענען, ס'איז אונז גיימיר דאווענען און meaning איך האב נישט יעצט נא כל מידה נכונה. הא? קיצור, אבער די לשונות דארט איז, אין די original פיוט, אז בקיצור, אז די מידה דו זאלסט גיין בעטן, אבער אונז זאגן מיר אז אונז בעטן מיר בזכות און whatever, בקיצור. אבער דאס איז א גרויסע גרויסע סוגיא, אבער דא זעט מען די ענין פון לעולם יבקשו אדם רחמים, אז שיהא הכל מאמצין את כוחו. אז די מלאכים, וואס זענען די מלאכים? די מלאכים סוף כל סוף חלילה מען דאווענט נישט צו זיי, אבער מען דאווענט יא צו זיי, let's call a spade a spade, מען דאווענט צו זיי אז זיי זאלן, מען בעט זיי, מען בעט זיי א בקשה, פארשטייט זיך מען דאווענט נישט צו זיי אין זייער own merit, אבער זיי זענען agents וואס מען בעט זיי אז זיי זאלן clear ן די path פאר אונזערע תפילות זאלן קענען ארויפגיין, אדער ס'איז דא עבירות וואס אונז האבן געטון אז ס'זאל נישט מקטרג זיין אויף אונז, so מען בעט זיי זאלן clear ן די path און דורכדעם זאל אונזער תפילה קענען ארויפגיין צום אייבערשטן. מען דאווענט זיכער דירעקט צו די אייבערשטער ברוך אתה ה', אבער אונז וויל מיר נישט ס'זאל זיין traffic אויף די וועג, וואו איז? ניין, דאס איז נאך א can of worms, מען דארף נישט עפענען אלע worms אין איין טאג. זאגט די גמרא מנין שקיבל וידוי, וויאזוי ווייסט מען אז עכן'ס וידוי האט אים געהאלפן תנו רבנן מנין שקיבל וידוי שנאמר ויאמר להושיע מה עכרתני עקרך השם מיום הזה היום הזה אתה עכור ואי אתה עכור לעולם הבא אזוי ווי ס'איז געשטאנען אין די משנה וכתיב ובני זרח זמרי ועיתן הימן וכלכל ודרדע כולם חמשה כולם חמשה, איך קען ציילן, מאי כולם חמשה? זאגט די גמרא, כולם חמשה הן לעולם הבא. יעצט כתיב זמרי כתיב עכן, יעצט זעהן ס'שטייט נישט עכן, און וויאזוי ווייס איך עכן? זאגט די גמרא, זמרי, למעשה אלע פון זיי איז דא א lineage, פון זמרי איז נישטא קיין זכר אין גאנץ תנך, מוז מען זאגן אז זמרי איז עכן, איז וכתיב עכן, רב ושמואל חד אמר עכן שמו, ולמה קרוי שמו זמרי, שעשה מעשה זמרי, ער האט געטון א מעשה נבלה, ער האט געטון אזוי ווי זמרי, וחד אמר זמרי שמו ולמה קרוי שמו עכן, שאיחן עוונותיהם של ישראל, אז זיינע עבירות האבן ארומגענומען כלל ישראל אזוי ווי א שלאנג. אם אינו יודע להתוודות, זאגט מען אים אז ער זאל זאגן תהא מיתתי כפרה על כל עוונותי, עס איז געשטאנען אין די משנה אז אויב ער ווייסט אז innocent זאל ער זאגן חוץ מעוון זה. רבי יהודה אומר אז מען קען נישט ווייל אזוי יעדער גייט עס זאגן, זאגט מען נו נו זאל עס יעדער זאגן ומי נקט עצמו, זאגט די גמרא ניין כדי שלא יצא לעז על בתי דין ועל העדים, איינער גייט זאגן אז זאל זיין א כפרה חוץ פון די חילול שבת וואס איך האב נישט געטון, און ער גייט שטארבן און יעדער וועט זאגן אה. דו ווייסט ער איז מסתם טאקע נישט געשטארבן אפילו, ער האט נישט מודה געווען אפילו בשעת'ן די סקילה, איז אויב אזוי מען האט געהארגעט א innocent מענטש, מענטשן קענען פען אויף בית דין, מענטשן קענען פען אויף די עדים, און מען מענטשן, איז איך וויל נישט דאס, ניין, דו ביסט געשטארבן, און מען האט געטון די due diligence, מען האט חוקר ודורש געווען די עדים, מען איז געזעצן אין בית דין, 23 דיינים, דאס געדארפט האבן א majority פון מינימום צוויי, מען האט מלמד זכות געווען קודם, מען האט אלעס געטון, ס'איז געווען א פערד מיט א וואגן מיט א flag, ס'איז אלעס געווען, האסט געהאט א התראה מיט א אף על פי כן, יא? טראכט וואס דו האסט אלס געדארפט האבן. דו האסט געדארפט זאגן אף על פי כן, ס'דארף זיין תוך כדי דיבור. און אלעס האסטו געטון, שטארב לחיים טובים ולשלום. זאגט די גמרא, תנו רבנן מעשה באדם אחד שיצא להורג. און ער האט געזאגט, אם יש בי עוון זה, לא תהא מיתתי כפרה לכל עוונותי. און ער האט דאס יא געזאגט. meaning ער האט עס actually געזאגט. דאס וואס שטייט אין די משנה חכמים זאגן מ'זאל נישט זאגן ואם אין בי עוון זה, און אויב איך האב נישט די עבירה תהא מיתתי כפרה לכל עוונותי, meaning אויב איך בין innocent, ובית דין וכל ישראל מנוקים, בית דין איז innocent ווייל וואס קענען זיי טון, אידן זענען okay, אבער והעדים, די עדי שקר, לא תהא להם מחילה לעולם. נו, כשאמרו חכמים בדבר זה אמרו, להחזירו אי אפשר. נישט קיין נגזר גזירה, וואס קען מען טון, זיי האבן געפסק'ט ער איז guilty. so דאס אז ער סטראשעט עדים בזה ובבא, it's not gonna help anyone, meaning איך קען גארנישט טון. אלא יהרג, ויהא קולו תלוי בצוואר העדים. און אויב ס'איז נישט, meaning אויב טאקע יענער האט, meaning די shame זאלן די עדים האבן, אויב זיי האבן עס געטון זאלן זיי טאקע לעבן מיט shame, און אויב האבן זיי עס נישט געטון, אירי אור אירי, what are you gonna do? זאגט די גמרא פשיטא, כל כמיני, meaning זאגט די גמרא וואס האסטו געטראכט, וואס האסטו געקענט טון? באמת, זאגט די גמרא, וואס איז די גרויסע מעשה וואס דו פארציילסט מיך? פשיטא, וואס וואס זאל בית דין טון ווען איינער שטעלט זיך אוועק און זאגט די עדים זאלן ברענען בזה ובבא? בית דין קען גארנישט טון, זאגט די גמרא וואס איז די גרויסע חידוש? זאגט די גמרא לא צריכא דקדרי בי סהדי. די עדים אליין האבן צוריקגעצויגן. זאגט די גמרא so what? וכדרבי מאי הוה כיוון שהגיש אינו חוזר ומגיד. legally. חזרת עדים מיינט גארנישט. זאגט מיר ניין, לא צריך דווקא אויף די אבי תמר דמסייע כי מעשה דבעי מכסה. סאיז געווען א מעשה פון אזוי ווי בעי מכסה, און אין די מעשה בעי מכסה קוקט דער גרויסער רשע, און די מעשה אזוי ווי די מעשה בעי מכסה די עדים האבן געהאט א legitimate reason פארוואס זיי האבן צוריק געצויגן זייערע עדים, אפילו אויך עס העלפט נישט, ווייל כיון שהגישו תשובה אינו חוזר ומגיד מיינט אפילו דו קומסט אין בית דין זאגט איך האב געהאט אן incentive איך האב געהאט א motive, און דו זאגסט א motive, מען גייט גארנישט טון וועגן דעם, כיון שהגישו תשובה אינו חוזר ומגיד, ס'איז דא כללים מיט דעם, ס'איז דא אמאל וואס א motive גייט מען יא קענען צוריק דרייען די זייגער, אבער בדרך כלל אפילו דו קומסט מיט א motive נישט, איז וואס די מעשה מיט בעי מכסה? די מעשה איז אזוי, מ'האט ביז forty eight, מ'האט אנגעהויבן די שיעור דריי מינוט שפעט, actually forty forty eight, forty four, forty nine אפשר, איז זאגט די גמרא אז ס'איז איז זאגט די גמרא אזוי, וואס זאגט רשי, פארציילט אונז רשי די מעשה, כ'מיין די מעשה האט שוין די source פון די מעשה איז אין ירושלמי, די מעשה איז אזוי, ס'איז געווען א איד, זייער אינטערעסאנטע מעשה, סאו ס'איז געווען א א ס'איז געווען א שטאט ווי ס'איז געווען א תלמיד חכם מיט א א תלמיד חכם מיט א מיט א גרויסע מיט א גרויסע tax collector א רשע, און און יענער איז געווען א גרויסע רשע, זענען ביידע געשטארבן די זעלבע טאג, און פארשטייט זיך די די צדיק האט באקומען א גרויסע חשוב'ע לוויה, און די רשע האט באקומען א זיינע קרובים that's it, פיין, זענען געקומען רויבערס דעמאלטס, און זענען געקומען איז יעדער איז אנטלאפן, יעדער איז אנטלאפן און זיך באהאלטן איין תלמיד זיכער צו מאכן אז גארנישט געשעט נישט מיט די ארון פון זיין רבי, די גאנצע כלל איז נאך די מענטשן זענען אוועק געגאנגען, איז יעדער צוריק געקומען און מ'איז געגאנגען באערדיגן און מ'האט באערדיגט די רשע אין די קבר פון די צדיק און באערדיגט די צדיק, meaning די רשע האט באקומען א ריזיגע לוויה ווייל מ'האט אויפגעהויבן זיין מיטה און מ'האט געמיינט ס'איז די צדיק און מ'האט אים באגלייט און מ'האט אים באערדיגט די ריזיגע כבוד און מ'האט אים באערדיגט אין די קבר און די צדיק האט מען באערדיגט דארט ווי א קבורת חמור דארט whatever אין די ערד מ'האט אים באערדיגט אבער אן קיין שום כבוד און א בזיון'דיגע דאס. ער האט געהאט געפערליכע עגמת נפש דער תלמיד, ער האט געוויינט געוויינט געוויינט, געפאסט, whatever, זיין רבי איז אים געקומען אין חלום און זיין רבי זאגט אים don't worry, קוק, ער האט אים געגעבן א view דו ווייסט פון זיין צימער, קוק, beautiful, גן עדן, שיינע, beautiful, אלעס גוט, ס'מורא'דיג, ס'קען נישט זיין בעסער, און by the way יעצט איך וועל דיך ווייזן די גיהנום דארט, די יסורים נוראים וואס דער רשע האט אין גיהנום, so איך בין ווי איך בין דארף זיין, ער איז ווי ער דארף זיין, אלץ איז בסדר. אבער פרעגט ער אים אבער פארוואס פארוואס איז דיך געווען באשערט אזוי? האט ער געזאגט ווייל so דער רשע האט זוכה געווען ווייל אמאל איז געווען א fundraiser און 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 פאר מ'האט געמיינט עפעס א גרויסע מענטש גייט קומען אין town און און למעשה יענער איז נישט געקומען און ער האט אויסגעטיילט די סעודה פאר די עניים so האט יענער זכות און דאס איז ער אפגעקומען מיט דעם אז ער גייט ליגן דארט און אלס אים גייט זיין גוט און די עבירה וואס דער צדיק האט געטון געדענק איך נישט ער האט נישט מוחה געווען אויף די כבוד פון א פון א תלמיד חכם. פיין זאגט ער אים, אבער זאלסט וויסן, זאגט ער אזוי, ווי לאנג גייט יענער ברענען, ער האט אים געוויזן די דין, די inferno, ווי יענער איז געווען, דער רשע, פרעגט די תלמיד, ווי לאנג ברענט מען אזוי, איך מיין, וואס איז די פלאן? האט ער אים געזאגט, ביז שמעון בן שטח קומט ארויף פון הימל, און דעמאלטס איז, און דעמאלטס וועט מען. און דעמאלטס גייט גייט שמעון בן שטח באקומען יענע דין, און דעם מענטש גייט מען ארויסלאזן. זאגט ער פארוואס? ווייל שמעון בן שטח ווייל ס'דא א bunch כישוף אין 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 שטאט, און ער טוט גארנישט וועגן דעם. און נאכדעם איז דא די שיינע מעשה, די עולם קען די מעשה מיט שמעון בן שטח מיט די מכשפות? אה, ס'איז א מורא'דיגע מעשה. די אכציג מכשפות, ער האט גענומען אכציג תלמידים, און ס'האט גערעגנט, ער האט זיי געזאגט צו נעמען raincoats, און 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 זיי זענען אנגעקומען, און יעדער איינער האט געכאפט איין מכשפה, און זיי אויפגעהויבן, ווייל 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 כישוף קען נישט דאס, איז בעצם ס'איז געווען א געוויסע א געוויסע א געוויסע dance פון אכציג תלמידים פון רבי שמעון שטח מיט אכציג מכשפות, און און זענען אלע ארויסגעגאנגען און ווי זיי זענען געקומען ווייל ס'האט געטראפט און ס'האט גארנישט געקומען whatever די גאנצע מעשה דארט, און ער האט געהארגעט אלע אכציג מכשפות. על כל פנים, און וואס איז געשען אבער איז אז, ס'איז ראש חודש by the way, און וואס איז געשען אבער איז די מעשה ענדיגט זיך אז אז אה, איז והנוגע לענינינו די גאנצע מעשה, ווייל מענטשן זענען געווען ברוגז אויף די אויף ער האט געהארגעט אזויפיל מכשפות, און מ'האט מעיד געווען עדי שקר אויף זיין אויף זיין זון, אויף שמעון בן שטח'ס זון, און מ'האט מעיד געווען אין בית דין עדי שקר און ער האט באקומען סקילה, און ער האט געזאגט אם יש בי עוון זה, איז זיין זון געווען innocent, אבער ער האט דאס געזאגט די גאנצע דרשה. און נאכדעם די עדים האבן צוריק געצויגן, און די עדים האבן געזאגט אז אונז האבן עס געטון וועגן אונז זעמיר געווען motivated, דו האסט געהארגעט אכציג מענטשן, יא, let's be real, ס'איז נישט קיין קיין ס'איז נישט קיין פאפולער זאך צו טון, און ממילא אונז האבן געהאט א motive, און אפילו זיי האבן געהאט א קלארע motive, און זיי האבן געהאט א קלארע אדזשענדע, מיט דעם אלעם, די עדים האבן צוריק געצויגן האט נישט געהאלפן, מ'האט געהארגעט שמעון בן שטח'ס זון, און און דאס איז בעצם די גמרא'ס point אז אז אפילו ווען איינער האט א סיבה, נאך אלץ גייט מען אויספירן די דין, און it is what it is. על כל פנים, די היינטיגע דף איז איז unbelievable, מען קען עס איבערלערנען דריי פיר פינף זעקס זיבן מאל, און יעדע מאל וועט מען זען אנדערע נקודות, אבער מען דארף וויסן אז ישראל אף פי שחטא ישראל, יעדער און און וועגן דעם, יעדער איינער האט אחריות אויפן צווייטן. די סיבה פארוואס ישראל שחטא. איז ישראל, איז ווייל ס'איז נישט קיין individual relationship וואס דו האסט מיט די אייבערשטער, ס'איז א relationship וואס דו האסט מיט דיינע קינדער, מיט דיין ווייב, מיט דיין קהילה, מיט כלל ישראל, און וועגן דעם דו פאלסט ארויס האסטו וואו צוריק אריינצופאלן, און וועגן דעם גופא האסטו א responsibility צו די community און צו איינער צום צווייטן, און מ'דארף עס נעמען seriously, אונז זעמיר נישט קיין יחידים, ושלום.